Dwi wedi dod yn ôl I gyfarfod Owain Carter, arweinydd y cynllun I mi gael gweld sut mae pethau di datblygu. Helo Owain, ti'n o lew? Helo Russell, sut ti? Dwi'n champion, dw tad. Wel, mae yna ddipyn dim ymlaen yma sy'n mi ddod yma tro dwytha. Ie, mae'r crew wedi bod yn brysur, yndyn nhw? Do, maen nhw wedi gwneud lot. O, atgoffa fi eto, o beth I cefndir y prosiect sy'n ymlaen yma? Wel, yn y canolfa, ni'n cael ddysgwyr o blwyddyn 11 o'r ysgolion lleol, a maen nhw'n dod lan yn gweithio mewn prosiect o'r enw teclynau'r dyfodol. A ni'n gweithio tuag at cymwysterau, adeiladu fel gosod brics a gwaith saer. Hefyd ni'n dod allan yn y gardd a gweithio yn y gardd a cael y llysiau neis hefyd. O'r un hogia o flwyddyn dwytha sy'n gweithio yma? Na, bechgyn newydd blwyddyn hyn. Oedd y bechgyn oedd yna'n blwyddyn diwethaf, di symud ymlaen, maen nhw dal yn gweithio tuag at cymwysterau a gweithio yn llawn amser. O, reit. Felly, crew newydd sbon. Ie. Wel, dwi wedi meddwl, da ni wedi gwneud digon o siarad. Dwi eisiau mynd I weld beth sy'n mynd ymlaen yma. Dyna fi. Mae rai mi ddweud, dwi reit gen fi gennis o'ch llysiau chi, sbiwch tatws. Ie, ni wedi dysgu llawer ers blwyddyn diwethaf. Oedd yn neis I cael popeth mewn yn gynharach, achos ni ddim yn barod blwyddyn diwethaf. Wel, adeiladu hein, oeddech chi flwyddyn diwethaf, Ie. Ni wedi cael goddar yma blwyddyn hyn, dweud y gwir. Da chi am blannu mwy o bethau yma? Mae yna 6 plant yn newydd ers blwyddyn diwethaf. Felly, ni'n cael chard, ni'n cael lettuce barod I ddod allan, fresych, blod fresych. Dwi'n gwybod mae'n hwyr, ond... O na, dal I drio nhw. Wel, ni ddim wedi cael hael eto, ond yr un wythnos. Tra dwi yma, dwi am gael golwg ar be arall mae'r criw di bod wrthi wneud yn yr ardd. Wel, dwi'n licio'ch bath adar chi. Ie, neis yn dwe. Syniad bach da, de? Ni'n trio cadael yr ardal hyn I ni eistedd lawr ac enjoyo'r natur. Ni'n cael, lan o banc fyna, ni'n cael bocsys adar, lle I bugs byw. Hefyd, ni'n cael tŷ I ddreinog. O, Jyst gallu gweld y to fyna. Oes rhywun yn byw yna? Ni ddim yn siŵr eto. Gobeithio, achos gall nhw bwyta'r slugs. Wel, ia. Mae'r pwll yn edrych y dda wan, Owain. Ie, mae'n well, yw e? Yndi, mae'n edrych dda sa ti tyfu na go iawn yn dydi? Ie, wel, mae'r planhigion I gyd yn hapus. O, sa ti gael cyfle I wneud o eto, sa ti'n neud rhywbeth yn wahanol? Wel, I ddweud y gwir, ni yn cael y cyfle I wneud eto. Achos mae'r prosiect wedi tyfu, ni'n mynd I mynd allan gyda'r fechgyn a ni'n gweithio yn ysgolion iau yn y fro ac creu gerddi bach I nhw hefyd. Ni yn gweithio ar un yn y formen, ti eisiau ddod I gweld e? O, please, ys yna, ffantastig. Ie, derid y fi. A becho gadael y pwll i fi. Ewch yn ôl nes ymlaen I weld sut mae cynllun cymunedau'n gyntaf wedi datblygu yn un o'r ysgolion lleol.